Migpasyag king Pasku, adwa nang libung banua ing milabas king malawak at masikanan a imperyo ning Roma. I Cesar Augustus, inutus ne ing metung a census o pamipalista king metung a lugal king angganan nang riyun ning Palestina. Ding kayanakan at mapakumbabang miyasawang Maria at Jose, linual lang ibat king malating balen ning Nazaret, at miklakbe lang papunta king balen ning Betlehem karin Judea, alung lugal para karela king bale pipaglayunan. Inya i Maria, biyit ne ing metung a anak a lalaki at binili ne king metung a lalabangan. Ing metung a anghel ngana karing malukang pastul, itang anak a makakera king lalabangan ya ing Talapagligtas a mibait para kekayu at para king mabilug a yatu, ya i Kristong Ginu. Iting balita, mipapasyag ya naman kekatamu, ing kekayung Talapagligtas, mibait ya kekayu. Matula kayu at makatiman. Dapot ngeni, sukat yung ipasyag king amanu at tapat king Jesus, ya ing kekayung Talapagligtas at Ginu. Bustan yung ing kekayung pakalulu at lugud ipasyag de. Bustan yung ing kekayung diwa ning katuliran at kayapan ipasyag de. Bustan yung ing kekayung lugud at pamisanmetung ipasyag de. Bustan yung ing masabal yu karing kalulu at ing matula yung pamananggap karing maina ipasyag de. At kanita, tune ta ping adalit king metung mung siwala ngening kabengian, ing ligaya king Dios king kakatas-katasan at kapayapan karing taung keyang kaluguran. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mebating ne ing kekatang sigla at mapagal tana pauli ring kekatamung kasalanan. King katahimikan da ring pusu tamu, ganakan tamu nung makananu na katamung kaluguran ning Dios. Tutubud ne ing keyang Anak, sasadya na katamu ban tanggapan taya karing bie tamu. Ban ibayu ne ing bie tamu, iangat na at iligtas. Gawa nang makadios, gawa nang mayap, gawa na katamung malugud. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran. Yakas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pangabait ning kekang Anak, ing ligaya mu mibulalag king yatu. Keka banding oras ning bengi a maralumdum ya ing yatu, ikeng balayan mu masigasig keng magbante king panyatang ning makapangaku mung Anak. Kabang manaya kami, dakayanan mu na ke man sana king tulang ipagkalub mu kekami, potang ing yatu kumatmu ne king kaganapan ning keyang ligaya. Ya ing mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum, menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. A maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pupul da, Oneng pirarakayanan da ing pibadyan a samsam da. Uling paud king batal da, keka yang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalimpus ta at migsamantala karing kekeng memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun, ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela, uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu, mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul king kayarian na, manatili ing kapayapan, manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ya king mayap at matulid, manibat ngeni angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit kayu king Ginu at purian ye. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu. Ing keyang upaya karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karin sablang tau. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan ing yatu magsaya la. at pati na ing dayat malat, at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding sablang marangle, at ding sablang tanam da tumula la. Kanita, ding sablang dutung ning kakekawan, dalit la karin tula la. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Potang datang ya ing Ginu, ban mag-ari king yatu, pamahalan no ring sablang tau, king alang pamangabiran, at king mitmung katuliran. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya ing Anak, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibie-bie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ban na katamung sagipan king sablang karokan, at gawan na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pagdala ra kong mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. King benging iti, Mibait ya ing kekong Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyu ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David. Uling ibat ya i Jose king lahi nang David, i Maria maging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Mialdo ne kanita, kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki, binalut neng lampin, at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle. Lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu. At linaganap king makapatulug ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ning maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini. Manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera king lalabangan. At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua. Ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan at keti sulip kapayapan karetang taung keyang katulan. Excelsis Deo, et in terra pax hominibus, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Unianctus Sol Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, pater magna gloria tua. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Miserere, miserere, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere, miserere, miserere nobis. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kekayu ngan pu, Merry Christmas karing eganagana, pakisabi pu karing kasiping yu, Merry Christmas pu kekayu ngan. Palakpakan taya ing kekatamung Ginu. Magtas la pung gamat deng tau Betis, deng memalen ning Betis. Tu, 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 5,000 kayu pu, abilang da kayu ngeni. Deng pung ali tau Betis, magtas la pung gamat. Adwa la mu, yan. Tau. Pakisabi naman pu keng kasiping yu, Pasku na, kalupa ning minuna tamung greeting kanita. Pasku na! Ot matsura ka pa. Ayan, balu ku, buri yu yan e. Kaya palitan taya, medyo matsura ya pin naman ita. O, palitan taya, Pasku na! Sabian yu keng kasiping yu, ali kanaku, ot kaku yu sasabian. Pasku na! Magbayu na ka! O, magbayu na, sabi ku, migmarites la, ninanu no man deni. Kaniti pung Pasku, kaniting kabengyan, dating ordinaryung pamangan, pota, maski makananu mu, ating bayu, ating manyaman. Dakal kekatamu kaniting bengi makumpletu ya ing pamilya. O nung ali man, siguradung muli la ring aliwa, ausan la o maus la ring aliwa, i-text la ring makalaut ding aliwa, bat malaut muli la ngening bengi, ngening aldo. Ding aliwa naman, atin lang siguradung bayung imalan, o nung ali, atin lang espesyal a makalele para king aldo mu ngeni. Deng aliwa, feeling maganda at gwapo sa likod ng face mask nila. Bakit? Simple mu ing sangkan, uling Pasku. Uling ngening kabengyan a ini, Pasku. At pakiulit pu karing e gana-gana, uling Pasku, Merry Christmas pu kekayu ngan. Ngening bengi, anggang abak, anggang bukas, bawal pa mu pu ing malungkut, bawal pa mu ing makasimangut, at lalung-lalu na bawal pa mu ing matsura. Ikang dating buisit, smile ka pa mu. Ala pang mapali buntuk, itang makiutang, relax ka pa mu. Alang manyingil ngening Pasku keka. Kalulu man o makwalta, deng mataba, feeling sexy la ngeni. Ang mga kalansay, feeling healthy. Deng Thundercats, uy, feeling bata ngayong araw na ito. Yung mga kalbo, feeling haba ng hair. Bakit? Bakit? Bakit masaya tamu ngening aldo at ala tamung aliwang gawan ngening Pasku, nune magsaya at maging masaya? Bakit? Uling ing Dios, ya na ing linapit. Ing Dios na yang linapit. Ing Dios a e mayayakit, keka neng akakit ngening Pasku. Ing Dios a e mu man atalan, ngeni keka neng atalan, keka neng atalan, keka yang tandanan. Ngeni palakpakan taya pu ing Dios a mikatawan tau. At balu yu pu ba, nanu ya ing pakiramdam na ning Pasku? Iti mu ing gawan tamu king omilya at king misa ngeni, magsaya tamu mu, at e ku na pu pakakaba, uling balu ku dakal ko pa pu igogo king kekayung bale. Buri ku mu pang i-describe kekayu, nanu ing dapat at nanu ing panamdaman tamung tune ngening bengi ngeni. Makanini ing panamdaman tamu ngening aldo ngeni. Parang isang kaibigan, siya pang una nagpa-sorry sa'yo kahit ikaw na may kasalanan. Parang asawa mong siya pang nanuyu sa'yo, ikaw na ang magulo, ikaw na ang may kasalanan. Parang iyong pinag-utangan, nakasalubung me king dalan, ya pang sinabi keka, "Mare, quits ta na, okay na ita." O, di ba? Yan ang Pasko. Totoong Pasko ang ganyang pakiramdam. Parang crush mo, siya pang unang nagpa-picture sa'yo. Ita, pota kanyan, Ginu ku po. O, di ba? Ganyan kasaya ang Pasko. At wala namang ibang dapat damhin ngayong Pasko kundi tuwa. Ganyan kaganda. Dahil ang Diyos ang unang lumapit. Diyos ang unang nanuyo. Hindi ba corny? Siya ang unang nanuyo. Pero ganyan na ganyan ang Pasko. Ganyan na ganyan ang ginawa ng Diyos. E pu ba masaya ing makanyan a karanasan? Ya ing mumuna, e pu ba makalwalas lub ing makanyan? E pu ba tutung makasaya potang ing mumuna at ing mumunang lulugud keka? Yan ang migpakumbabang makirame keka. Makanyan ya kayapan ing Dios. Makanyan na kang kaluguran, minuna na kang liguran. Minsan pin, uling minuna ne ing lugud na keka, at parati yang atsu ken, e mu ne minsan papansinan, minsan e mu ne panamdaman, uling misane na ka king lugud na. Anti ya mung angin a kekang lalanghapan aldo-aldo ing lugud na, e mu ne apapansin uling parati yang atsu ken, at minuna neng atsu keka ken. Bayu me paikit, bayu ka pa migbayu, o siguru maski e ka man magbayu, kaluguran na ka ning Dios. Maski e ka mamayad utang mu, pero mamayad kayu pu, pota ya kung sangkanan da rening e mibarayanan. Kaluguran na ka, Bayu mu pa penamdaman a kaluguran na ka. Uli na niyan, e wari't inya dakal ka grasyang atanggap, tanggapan, at ngening bengi magtiwala kang dakal ka pa grasyang tanggapan. Amen? Palakpakan taya ing kekatamung Ginu. Pero, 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 kalupa na pu ning abanggit ku nanding abak. Masaya la ngan ding, masaya la ring kerakalan kekatamu keni. Pero e tamu alingad, abanggit ku pin pu nandin, e meging mayan ing eganagana para kekatamu. Kareng lalung-lalu na kareng mengalabasan a banua. Ngeni pa siguru mibabalik ing sadya, oli pa man, oli na siguru mibalik ing kanita. Dakal ta delanan, dakal milyari, matsura at masanting parehu. Datang ing bukas kekatamu, datang ing Pasku, pero ali eganagana masaya. Ali naman ikatamu ngan masaya ngening datang ing Pasku. Tutu pu, ali? Ali ikatamu eganang tumiman potang bengi. Ali ikatamu ngan mitipun keng lamesa. Ating muli kekatamu kayari keni matudtud na la mu at panayan deng lumipas ing bukas. Ya naman ing bie ku, sabian mu, ngan dinatang ing Pasku. Bakit? Uling sigurung deng mapilan, masyadu lang mabayat a delanan. Deng aliwa, atin lang panayan datang ngening Pasku, e da balu nung datang ya. Deng aliwa atin lang sana kayabe ke ngening Pasku ing sasabian da. Simple mu pu ing buri kung gawan, kalupa nanding abak. Let us try to recall them, remember them in this Holy Mass. Ganakan tala retang taung buri tamung akayabe ngening Pasku, detang kayabe tamu ngening Pasku, at detang dapat sana kayabe tamu ngening Pasku, pero minuna na la kekatamu. Okay mu pu ba magkanta tamu? Simple ya mu pu ing kantang ini, pero palage ku pu e ye balu ini. E man pu sikat ing kantang ini e. E man pu sikat, e man pu balu ini. Deta pung ditak, atlu la mu pu siguru reng makibalu kekayu keni. Sabi la pu retang atlu nung balu den e. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit pa naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ulitan taya pu. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Hoy, ita, mebasa no face mask. At salamat pa mu rin at akayabe tala ring tau ngeni. Dinalan la king bie tamu, ginawa lang mayap. At akilala tamung ing Dios, tune yang mayap, at ing bie tutu yang mayap. Dinalan la king bie tamu, and they left footprints. Footprints of God's abiding love. Pauli da, ikit tamung ing Dios, mayap ya, at ing bie, mayap ya. Ing Dios, kaluguran na ka, bayu me paliguran. Dakal na pala mayap keka, bayu mu pa akilala. At ngening Pasku, paganakan na namu ning Dios ing maluat nang atsu keka. Atsu ya keka. E ya mu mibabait ngening Pasku, nune maluat ding atsu keka, at buri nang ipaganaka ita. At e ku na pu buring pakakaba, at ing ku pu pung buring lakuan a pabakal a kuwentu kekayu. Oneng panupaya yu pu, e pu masyadung pang Pasku ining kuwentu ngeni. Pero milyari ya king metung a Paskung bengi, just like this evening. At I have already told this story to some of you. Maybe you remember it. But I hope perhaps it will not leave a smile on our lips, but hopefully a truth in our hearts and in our minds. Metung a Pasku pung bengi, atin metung a pibale-bale. Atin yang metung a único hijo ing pamilya ngeni, pero mete ne ing ima. Mete ne ing ima. So, ila namu pung mitatang ing miyabe king bie ra. Dapot misan a bengi ning Paskung bengi ngeni, just right after their Noche Buena, kayaring-kayari na ning Noche Buena dang aduang mitata, minukyat ing anak papunta king kwartu na king babo ban matudtud. Ing tatang, malungkut ya, first Christmas ala ing asawa na, e la kumpletu ning pamilya na. Mininum ya ketang sala. At kabang malalam la tudtud, palipasan ding bengi ring mitatang, siniklab ing api king bale da. Mesilab ing bale. Milingat ne ing tatang, e na ne akit ing eran na ning bale. At e ne miukyat king anak na. Buri neng ukyatan pero e na agawa. Memagasa ne mu memulai king kilwal, arapan itang awang king kwartu na ning anak na at ba magasa yang akit ne karin. At ing anak atsu king babo, memulai king eran pero ala ne ing eran. At mamagasa ing anak akit ne king awang ing kayang tatang. Pero uling masisilab na ngan, ala ne ing akakit king kilwal. E na nagyung lundag, magkasakit ya uling ala yang akakit, e na balu ninung nanung dasnan na karin. Dapot, gugulisak ya ning anak, "Tatang, tatang, saupan mu ku," ngana, "saupan mu ku, nukarin ka, nukarin ka?" This was his cry. Gugulisak ya ing tatang, akakit ne pala king lalam ning tatang. "Anak, lundag ka," ngana, "atsu ku mu kening lalam," ngana, "lundag ka, lundag ka, atsu ku mu keni." E bisa, e maminalum ing anak, uling e na akakit, makapalingasuk at ing api. "Tang, nukarin ka, e da ka akakit, iligtas mu ku keni, nukarin ka, iligtas mu ku, nukarin ka?" At pilit yang gugulisak ing tatang king lalam, "Lundag ka, nak, atsu ku mu kening lalam, panayan da ka keni, lundag ka." Ing anak e talaga bisa uling maragul ing takut na, at e na balu ing gawa na, makapalingasuk, ala yang akakit. "Tang, e da ka talaga akakit, nukarin ka, iligtas mu ku." At mekibat ing tatang king lalam, ini mu ing pekibat na, sabi na, tauli nang pakibat, "Anak, lundag ka. E naman importante nung akakit mu ku. Ing importante akakit da ka, inya lundag ka, atsu ku keni," ngana. "Lundag ka, atsu ku keni." At anyang dimdam na ning anak a ita, ala ya man akakit, linuksu ya. At karin e akayabe pasibayu ing tatang na. Uling migtiwala ya kang tatang na agyang e ne akakit. And in life, in the end, it doesn't matter that we see God. What matters most is that we believe God sees us. Just as in love, in the end, it doesn't matter that you feel in love. What matters most is that you choose to stay in love. Agyang e mu panamdaman, pipilinan mu at gagawan mu ing kekang lugud. What matters is that we believe that God loves you. God loves us, even though we may not feel and see it. At uling menalig at migtiwala tamu kareng dakal a mengalabasan a banua, atsu ka keni ban pasalamat king Apung Ginu. Magsaya kayabe da reng aliwang tau pauli ning Pasku. Uling e na ka likwan at e na ka tabili kapilan man ning Ginu. Migit pa king tatang a makasadyang sapu king kayang anak a mananabu. Ali ya mu metung a tatang a sapu keka. Nune ing Dios ya mismung minunang linundag king kekang mismung kabilyan, ban kaulan ing kekang pagdalanan. Ya nang minunang atsu king kekang kabilyan, meging tau, bayu ka pa meging tau. Sulungan ing api ning kekang kasakitan, arapan ning kekatamung bie. Atsu keni kayabe tamu i Kristo. And most of the times, it won't matter if you see Him. What will matter is that you believe Jesus sees you. But really now, e man pin tutu ita e. Bakit? Uling pane meng akakit ing Dios a ini. Ing Dios a e mayayakit, king kayang kabiasnan, ganaka at lugud, pebure nang akit ne. Now we can love Him. Now we can follow Him. Now we can imitate Him. Now we can touch Him. He's not leaving mere footprints in our lives, but a person to love and follow. Christ, whom we can know, imitate, and love. King lugud na, minuna ning migpakababa at gewa nang tau ing sarili na. Gewa na pang tinape para keka. Makanyan ne man pu e waring taung lulugud. Magpakababa ya, magpakamurit ya para king luluguran na. Ang nagmamahal ay nagpapakababa at nagpapakabaliw para sa kanyang minamahal. Yan ing Dios a daratang, murit ya king lugud na keka. E na isipan ing abala kaya. Inya ika mu naman, ing panagkat keka at kanaku keting daratang a Pasku. Lugud tamu. Agyang e panamdaman, agyang e ta akakit, pilinan tamu mung lugud aldo-aldo. Uling ing Dios a ini, liguran na katamu at luluguran aldo-aldo. Uli ning Pasku, uli ning Dios a mikatawan tau, ing sablang tula at kalungkutan tamu, ngeni atin na ngan kabaldugan, at balu tamu ngan ating masanting a parasan. Kaya ngening dinatang ne pu ing Pasku, agkatan da kayu pu. Lawen mu ing mistula mung kabilian. Nanu man ing kekang delanan, manibat kanita angga king aldo ngeni. Abe me man ing pamilya mu ali, sumpa man ing lawe mu king bie mu, misumpa man ing lawe mu king bie mu. O ining e mu kakalingwan, ating parating e ku mapagal sabian at ulit-ulitan kekayu. Mistula mang misumpa ing bie mu, tandanan mu, metung ya mu ing sinumpa keni. Ating minunang sinumpa keni, apin ing Dios. Ating sumpa na, it is not a curse, but it is a promise. Ang sumpa niya isang pangako a manatili yang kayabe mu, nanu man ing kekang dalanan, anting metung a kakaluguran, nanu waring kekang pilinan. Kakaluguran ating solusyun karing kekang pagdalanan, o metung a kakaluguran, abaya na ka, nanu man ing kekang dalanan. At yan mismu ing Dios a daratang. Dinan nang kabaldugan ing eganagana, uling kayabe me king eganagana. Tula, kasakitan, lungkut at tagumpe. Daratang ya anting taung kalupa mu. Ban itas ne ing kekang mismung pangatau. Ausan na katamu ngeni ning amanung mikatawan tau, ing Dios a meging tau, maging tamung taung kalupa na. Anak ning Dios a kalupa na. Tau para kareng aliwa. Person for others. Mamatawad, magmalasakit, lulugud, makiramdam. Uling Dios yang tutu, ating pusu para kekatamung pakakalulu. Yan ing Dios a daratang ngening Pasku. Pasibayu pu kekayu ngan, karen ngan pung ayabut na ning makabayung batal at makabayung dila. Merry Christmas pu kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing kekatamung Ginu. Paki-greet pu ding eganagana. Merry Christmas pu kekayu ngan. Palakpakan taya ing kekatamung Ginu. Talakad ta pu ngeni, at ipasyag taya ing kekatamung maragul a kasalpantayanan king kekatamung malugud a Dios. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king kekatamung Ginung Jesucristo, ing Dios a mikatawan tau. Ban ing mayap nang balita ning keyang panyatang, palablaban no ring pusu tamu. At nga tamung manalangin, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. da karing pengari at tegawan, maging la sanang tune mayap a alimbawa karing anak, a pengakwanan dang antabayanan at sesyan king kasalpantayanan. Nga tamung manalangin. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Para karing anak a malati a meging biktima ning karokoan, mananu na sanang antabayanan no ning Ginu king pamanintun hustisya, antimu rin ing tetagan a lawen ing bukas a masala. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Para karing pengari ning anak a malati, mananu na sanang sesen da lang mipnung lugud at paragulan makitakut king Dios. Manalangin ta pu king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Para karing sablang anak a malati, dagul la sana inturu ning Anak mu, i Jesus, a mikatawan tau, ing mitanam king karelang pusu at pamiisip. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang dakal a taung kaniting Pasku, alang aulian a pibale-bale, alang pamilyang akayabe, alang pamanganakanan, alang akayabe, detang magdili-dili, deng makasukul, deng magkakasakit, detang tau nung kaninu tamu mikasala, detang taung malaut tamu lub karela. Ipanalangin tala at sana panamdaman da ing lugud at pamamatawad ning Ginu kaniting daratang a Pasku. Ginung Jesus, metung ka kekami, Dios kang mikatawan tau, makiabe karing sabla ming pagdalanan. Saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami ngeni't kapilan man. Amen. at Maria Gintu na. O Maria, o Indu mi, panalangin mu kami, anak na ning Indung Eva, o salban mu la. Jesus, kakung mekabus datang kasalanan, ing pusu mi kapuan na ning kekang grasya. Indung Birhen, karing Betlehem, meitalap nang Dios, Dios Anak ya ing meinam, Dios a mipapatay, Dios a ning kahilig, sinag ya ing Anak, Dios a king sala-sala ning yatu at Jesus, kakung mekabus datang kasalanan, ing pusu mi kapuan na ning kekang grasya. Magpastul la ding mitulang, melakit king Anak, busal na ing kaluguran da, pila ding mialwat, O Mesias, datang ka sa ban ing pusu mi la, mibait a pasibayu king balang tau. Jesus, kakung mekabus datang kasalanan, ing pusu mi kapuan na ning kekang grasya. Sa laking karalumduman, talakad masaya, Mesias kang paninayan, malapit ya saya, tau ka mekisaun, aku kemilayu, ing kasalanan ning taus Jesus, kakung mekabus datang kasalanan, ing pusu mi kapuan na ning kekang grasya. Taung pantas, miglayag la, malingkut king Anak, limud ya mu ing ikit da, at Maria Gintu na. O Maria, o Indu mi, panalangin mu kami, anak na ning Indung Eva, o salban mu la. Jesus, kakung mekabus datang kasalanan, ing pusu mi kapuan na ning kekang grasya. Indung Birhen, karing Betlehem, meitalap nang Dios, Dios Anak ya ing meinam, Dios a mipapatay, Dios a ning kahilig, sinag ya ing Anak, Dios a king sala-sala ning yatu Jesus, kakung mekabus datang kasalanan, ing pusu mi kapuan na ning kekang grasya. Magpastul la ding minuna, melakit king Anak, busal na ing kaluguran da, pila ding mialwat, O Mesias, datang ka sa ban ing pusu mi la, mibait a pasibayu king balang Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu itung daun karing gamat mu, king kapuri at kaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kafiesta ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan ning pamakisamak mi king Dios a mikatawan tau, lalu ke sana maging kawangis na at mitatayid karing bie mi king keka, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening pupuri. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi, palukub mu la at pabanal king kekang Espiritu deting ain a darala mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinuang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi ing ain ning kekang banal a kapulungan, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe nang ning Nuan a Birhen Maria, kapilan man Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kambe ring nuan a apostol at maligayang martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekaming Papa i Francisco at ing kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang obispo at pari, at ding mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaup. Ding kapatad ming meangu na bie at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. A nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a parating lulugud keka at kanaku, paus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu. At keka antimurin. King masayang paralan, ating timan kareng gulut da reng kekayung face mask. Ibie ta king balang metung ngeni ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Peace be with you pu at Merry Christmas kekayu ngan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, Jesucristo, ing Dios a malugud, ing Dios ning lugud, ing Dios a lugud. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan. Mumuna pung dili, sasabian tamu ing Pasku para karing anak a mangalati. Anya anak la ngan pu reng pepaglibutan mi at memasa karing kekatamung pamamasa. Palakpakan tala pu reng magaling a anak a memasa. Dakal a dakal salamat kekayu ngan, anak. Tune yang binye ing diwa ning Pasku kekami ngening bengi. Kadua pu, nung apansin yu, e la mebasa reng intention tamu pu. Pepasabi ku talaga, e da babasan ding intention. Nung atatandanan yu pu napun, ing tauling simbang bengi, mipapangadi tamu. Nung kong partner, mipangadi kayu. Bandang tauli, aganaka ku, ala kung partner, yaku dinuku kekayu at pengadi yu ku. At ini pu ing assignment ku. Detang ngang intention ngeni pu pati bukas, basan kong personal ngening bengi, ban ipanalangin ku la. Pati pu bukas, e la mabasa, basan ku lang personal, panalangin ku la, retang ngang intention dinaun yu pu. Asahan yu pu ita, panwalan yu pu ita, pangaku ku pu ita kekayu. Ita ing assignment ku kekayu. Kadua pu, e ku pu balu nung apasalamatan ta ne ing tau ngeni. Megdala yang bayung diwa, bayung sikanan, bayung tonu, bayung pag-asa kekatamu. Inantabayanan na katamu pu kabang masakit ku. At buri ke pung pasalamatan ngeni, formally pasalamat at buri kung pasalamatan taya ngan pu ing kekatamung parish vicar, i Among Gian. Palakpakan tayu pu i Among Gian. Gian, dakal a dakal salamat pu. Dakal salamat. Thank you very much. Dakal salamat. E ku balu nung makananu keng milabas nung ala ka. Pero pasensya na ka, ing Ginu yang manatili keka, yang agyu kung kanta. Nya. Okay, thank you very much, Among Gian. At pasalamatan taya pu ing kekatamung kaluguran a mayor, i Mayor Tonton. Siya pu ken, kaya bering pamilya na. Tonton, dakal salamat ketang ham, hotdog, pansit, lechon. Ala ku lechon. Sorry pu, yaku mu ating lechon. Singilan yu ne mu pu kaybat. At keng pamantabe mu, pamanyaup keng Fiesta Committee, para pati karetang mialiwang programa ing saup dinake mu karing baryu, dakal a dakal salamat kanita. Thank you. Palakpakan tayu pu, Tonton. Deng schedule tamu pu bukas, Kapaskuan, ing mumunang misa alas 7 ning abak. Idala yu pu keni ring anak yu, papagsimban yu la ring anak yu, sabian yu karela, bayu la manyiklod, simba la pa mu pu, ita ing augalian tamu. At kaybat dang sinimba, ing Fiesta Committee migsadya ya pung regalu para karela ngan. In-invite de i Mickey Mouse, in-invite de i Santa Claus, so atyu la pu keng misa para mamie regalu karing anak. So, at pasalamatan tala mu naman pu ring Fiesta Committee tamu, at no pu kasipag, kasipag at kasipag. Mengasakit la keng sipagan da. Palakpakan tala pu. At mialiwang aktibidades ing sidya da pu kekatamu. Pag-umpisa pu kaybat na ning Pasku ring aktibidades tamu, atin tang tigtigan terakan keng dalan, misara ing dalan keni king arap pisamban, mag-umpisang alas 6 anggang kapitangan bengi. At makiabe ko pu keng tula. Kaybat 27 to 29 ing Triduum, atlung aldong pamagnovena, anting pamagsadya keng kafiesta nang Santiago. Mialiwa ra pu ring aktibidades, lawen yu na la mu pu keng kilwal, detang mituki-tuking gagawan tamu pu kaniting kafiestan. Minsan pu ating metung anak, mangadi ya king Apung Ginu, ngana, "Ginu, kapilan ka datang? Mainip na kung manaya. Kaluat mi nang manaya, ote ka daratang. Manaya na ke na naman 2,000 banua. Manaya na ke na naman 14 a henerasyon bayu ka datang. Parati nang i Jose Mari Chan yang daratang, ot ika e ka daratang," ngana. "Sinawa na keng manaya keka, kapilan ka datang pasibayu?" Menunus ya ing Ginu, pekibatan ne, "Makananu kung datang, aliwa naman aku ing panayan yu? Panayan yung mikaregalu kayu, panayan yung mikabayu kong bale, bayung imalan, panayan yung mikapera kayu, aliwa naman aku ing panayan yu, anya e ku pa daratang." So, ngeni pung Pasku, e ye panintunan ing Ginu kareng regalu yu. Akit ye ing Ginu karing taung maganakang magregalu kekayu. E ye panintunan ing Ginu karing pamangan. Akit ye ing Ginu karetang ating masabal magsadiang pamangan kekayu. E ye panintunan ing Ginu karing inanak yu na sasalikutan yu. Akit ye ing Ginu karing taung malugud kekayu. Karin ye pu akit at aranasan ing Dios. At panalangin ku pu ngening Pasku, dakal milyari pu ngening banua ngeni. Memuklat tana, dakal mesakit kekatamu, pati na yaku, number one aku. Dakal pu milyari ngening banua ngeni. At pasalamat tamu, mayayari ne. At mitmung pag-asang lawen tayu pu ing daratang a banua. Maniwala ku pu, dakal a grasyang sidya na ning Dios para kekatamu ngan, itamung malugud kaya, itamung ating takut kaya, itamung maniwala kaya. Bendisyunan na kayu pu ning Dios at masayang Pasku pu kekayu ngan. Dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. At bayu pu kalinuan, pasalamat ku rin pu karing dakal migregalu, karing dakal memye, karing dakal a prutas, abut yu kanaku, pati kang Among Gian, babai keni kumbento, pati pu retang lamak, dinaun yu kilub na ning simbang bengi. E mi la pa pu ayayus deta, pero ayusan mi la, mibalik la rin pu kekayu ring lamak a reta. Ini pung pantry tamu kening lalam kumbento, makabuklat ya pa pu anggang New Year siguru, baka kaybat New Year. Gawan tayu pu ini, retang ating sobra-sobrang gamit, malan, libru, king pibale-bale da, pwede yu pung lakwan namu keni king lalam kumbento, at detang mangailangan kareti, libre ko pung kuanan, gang kuanan yu ngan, libre pu itang regalung megbag da karin deng kabalen tamu. So, dakal a dakal pung salamat keng ganaka yu, lalung-lalu na pu pasalamat ku kekayu ngan menalangin para kanaku, anyang milabas kung operasyun. E ku pu akabyusan ini, e ku maging masalese nung e yu ku penalangin. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Mayap a oras pu kekatamu. Alakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas. Lubus ke sanang makapakirake king bie na kapamilatan ning pamibie-bie makayagpang king turu na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at maligap pu king bendisyun na ning Dios. Inyang dinatang ya kekami anting metung a tau ing Anak na ning Dios, simbulat ne ing dalumdum na niting bengi king keyang ligaya. Ing Dios ning alang anggang kayapan, isambulat na naman sana ing dalumdum ning pamikasala at pasalan no reng pusu tamu king keyang kabanalan. Amen. Ing Dios tinubud no ring keyang anghel karing pastul, ban ibandu ing maulanang tula ning pangabait ning Talapagligtas. Katmuan na ko sana king tula at gawan talapanaral ning keyang mayap a balita. Amen. Inyang ing amanu mikatawan yang tau, ing yatu misuglung ya king banua. Ipagkalub na sana kekayu ing keyang kapayapan at kayapan a pilubluban, at ing pamakikaluguran karing sablang manuknangan karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia ampon pakamalan king bie. At ipagkalub na sana ing pekamalala makapagnasan ning kekong pusu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Atin pa pung metung announcement, akalinuan ku. Di Brother Mok, atsing Judy, atsing Sel, ampo i Among Gian, mamie la pung regalo kaybat na nini. Pumila la pung apat, deng Knights, deng Maidens, deng lalaking organization, deng babaing organization. Mamie la pung mangalutung at salibu. Okay. Sige pu. Reng lalaking organization kang Among Gian, deng Knights kang Brother Mok, deng Maidens kang Atsing Judy, deng babaing organization kang Atsing Sel Gosyoko.